Pyramid TV, we are on time. Hello guys, hello family, abakunzi bakunda iterambere ry'umuziki wa 257 turabaramukije aho muri hose. Abakunzi bakunda iterambere ry'umuziki ndundi turabaramukije aho muri hose. Iyi ni Pyramid TV 257 je nkabandi Mr Black Pyramid wa musore wanyu yama abashikiriza ama exclusive ariko ara trending, ama exclusive ari ku mwanya, ama showbiz, ama news yose ariko ara trending hano mu gisagara cyacu. Gumana nanje, gumana natwe tushobore kubashikiriza amakuru y'abaririmbyi atandukanye. Uno munsi twabateguriye abaririmbyi batanu bashoboye kurabwa gose mu kwezi kw'icumi. Abaririmbyi batanu bashoboye gukurikiranwa gusumba abandi baririmbyi mu kwezi kw'icumi ku mbuga zitandukanye. Aho tugomba dutangurane na réseaux sociaux ya YouTube. Abaririmbyi batanu bashoboye gukurikiranwa gusumba abandi ku rubuga rwa YouTube ku ndirimbo zabo bashoboye gusohora mu kwezi kw'icumi. Okay, gira icyo ukoze ngaho banza ugire like, manuka aho hepfo ugire subscribe, hama ntiwibagire kudusigira comment yawe, ni ikintu gikomeye cyane. Hama reka dutangure na batanu ba mbere bashoboye kwinjiza ama views menshi cyane ku rubuga rwa YouTube. Okay, reka dutangure na numero 5. Reka dutangure uri ku kibazo cya gatanu, maka uri ku kibazo cya mbere. Let's go. Uri ku kibanza cya gatanu ni numugwi uririmba gospel witwa Redemption Voice. Nibo bafashe ikibazo cya gatanu ku ndirimbo yabo yitwa Imigambi. Bashoboye kwinjiza amaviews angana 935. Yes. Ukurikira ku kibazo cya kane ni D1. Indirimbo yiwe yitwa Ubwoba. Indirimbo yashoboye kwinjiza amaviews menshi cyane. Indirimbo iri ku maviews angana 1,348. Allo. Yes, batatu ba mbere basigaye. Wibaza ko ari inde? Manuka aho hasi muri comment, gira icyo comments uvuge ninde uri ku kibanza cya gatatu. Uri ku kibanza cya gatatu nawe sundi ni Josan. Umuririmbyi mu Urundi, mu diaspora, aririmba neza cyane gose. Niwe yafashe ikibazo cya gatatu ku ndirimbo yiwe bari kumwe na MT number 1 yitwa Hulala. Ni indirimbo yashoboye kwinjiza amaviews menshi cyane. Amaviews angana 1,229,803. Tumukomere amashi Adojo Sound, tumukomere amashi guys. Manuka awe muri comment koma amashi vraiment nawe nyene. Uri ku kibanza cya kabiri nawe subundi ni Satbi Saturamabav, mu hitmaker tumenyereye cyane mu maviews, mu ndirimbo ziryoshye. Ni umuririmbyi yashoboye kwinjiza 1,243,286 ku ndirimbo yiwe bari kumwe n'umugore wiwe yitwa UTAMU. Ni indirimbo benshi basanzwe bazi, indirimbo iryoshye cyane, ni indirimbo iriko iratrending hano mu gihugu cyacu no hanze yo muri East Africa. Guma natwe tubabwire umuririmbyi wa mbere mu kwezi kw'icumi yashoboye gufatisha, no muririmbyi yashoboye gufatisha cyane, arasari muto, ni Dramati. Tumukomera amashi Dramati ku ndirimbo yiwe yitwa Madamu. Ni indirimbo yabikoze neza cyane. Ni indirimbo yabiciye biracika cyane hano muri East Africa no hanze ya East Africa. Yashoboye kwinjiza amaviews angana 1,886,308 ku ndirimbo yiwe Madamu. Tumukomera amashi Dramati. Manuka hepfo muri comment koma amashi respect. Abaririmbyi b'abarundi barashoboye cyane. Abaririmbyi b'abarundi barabishoboye cyane gose guys. Kuri ivyo rero reka dutere intege abaririmbyi b'abarundi bariko barakora, kandi bariko barakora cyane n'ingufu nyinshi. Reka tubashigikire mu kugira share ku ndirimbo zabo. Reka tubashigikire mu gukurikirana indirimbo zabo ku mbuga zose
turabakunda gose. Gira icyo ukoze rero, siga comment yawe, subscribe, like, ama ibintu bigende fresh sana. Jewe ndi Mr Black, wa musore wanyu, ndukama ndabashikiriza ama showbiz, ama news yose y'abaririmbyi bariko barakora no muri entertainment yacu ya 257 yose ndayabazanira hano kuri Pyramide TV. Gira icyo ukoze, like, comment na subscribe yawe, turabakunda gose.